We are checking out Tedua, Don't Panic. Please support the original artist. The link to it will be in the description wherever I post this. This is a donation request by Lol AB, who's with us in the chat. Thank you very much. Support Tedua. È la divina commedia, Ital Drill, vita vera. Non c'è divisa che tenga, ferma la scena, siamo la scelta, il meglio in ascesa. I 220 frena, non mi vedi temi Tedua, neri vetri per la selva. Wesh, muovi quel culo alla svelta. Da della riva Caronte traghetto, ogni mia rima ti fa un buco in testa. Non mi Hold up. Flow, cadence, fire. I don't know what he's saying, but we're not gonna check out the lyrics for this one right now because it's 10 minutes and it's gonna take an extra 15 minutes dissecting the lyrics, reading translation. And I think about 20 more requests to do today or something. So we're just gonna watch this right here, okay guys? Hope you appreciate it or understand. È la divina commedia, Ital Drill, vita vera. Non c'è divisa che tenga, ferma la scena, siamo la scelta, il meglio in ascesa. I 220 frena, non mi vedi temi te. That flow switch there was cold. That shit was cold. Scena, siamo la scelta, il meglio in ascesa. I 220 frena, non mi vedi temi Tedua, neri vetri per la selva. Wesh, muovi quel culo alla svelta. Da della riva Caronte traghetta, ogni mia rima ti fa un buco in testa. Non in agenda, la prego scenda. Posti di blocco ma gente mi creda. Io sono un angelo caduto a terra, non mi capacito della faccenda. Coi miei ragazzi la pace e la guerra. Rossi i miei occhi semaforo, luci lucifero. Quanti gironi che mancano. Fuoco al fiammifero, si accende un sigaro. Fumo da Cuba che arrivano. Dico alla Digos la CIA, ho solo smarrito la via. Non hanno capito, il mio spirito è vivo. Tantedo all'inferno verso il paradiso. Inferno. Nice tape delay, echo effect. There is a game, Ashes, Remnant of the Ashes. And this video reminds me of Remnant of the Ashes. Via dal limbo su un Lambo, con Virgilio gliela passo. Chiamo il tipo qui in un lampo, ascensore con la password. Ho già parlato con il proprietario, avvisa Centauro c'è Mario. Oh mio Dio, hai visto il divario che c'è tra loro, il mio disco dell'anno. Niente finti nel game, fresh, stop play, no, non sei un gang member. Uno che vende ma che le prende, tu parli più di un call center. Breakfast, rappers, li mangio vivi col chili peppers. Sono il più chill ma alle volte dipende, ho il mio lato nelle tenebre. That was a breakfast rappers break. He eats rappers up and then he says something about chili peppers as hot as chili peppers, or it was a red hot chili peppers bar. I'm not sure. Alle porte dell'inferno Oh, these are the songs that the label said no, but you wanted to do something, so I uploaded this sort of cipher. Oh, for real? So see, that's the thing with labels, man. So yeah, it's a great opportunity to get signed, but a lot of times you have artists like him who writes his own shit, who makes fire music. He just makes dope shit. You know, he just speaks, he says what he thinks, but then the label is there blocking it, and just the fans want this shit. They want it all, but they want this shit too. And then the labels have a say in that, and that's a downside to it. The control that they have over the artist. Another downside is, and it's similar to this, is when the label tells you you have to make a song like this. Music should never be made with someone above you that doesn't make the music telling you how to make your fucking music. Because then the music isn't going to be you. Right? So I like that he still posted this shit in like the Cypher situation thing. And it's got 4.2 million views. Bro, these labels don't know shit. These labels don't know shit. Because he released this as a video where he's just standing there with like a green screen, I'm guessing, you know, visual effects and stuff. It's 9 minutes of him just, you know, performing his song in a sense, and he's got 4.2 million views. These labels don't know what the fuck. Temo la morte ma devo rischiare. Solo chi è vero all'interno rimane. Va al cimitero ogni degno rivale. Buste su buste partite, chiuse con la puntatrice. Rice, trasmittete che mette il segnale. Porto valigie con rime dannate. Dope style. Bro, and this looks like Phasmophobia right now. This shit look like Phasmophobia. Batman, Balmain, guarda, upgrade nel game, no pain, non basta. Vai tra che un fra non fa, ma un fax, ma parla in faccia.
giacca gialla, baseball dalla Paypal paga dei bro in strada, rapper dietro a retro, esco vesto Prada, leggo Dante, pago le cene con del contante, roccia il tuo sogno era fare il cantante, frappa il Mercedes di viola cangiante, aggiungi un posto alla tavola del nero d'avola, dentro un container che naviga lungo la manica, booster inchiuse nei vasi in ceramica, dietro le guardie al pozzo l'Antartide, ma qua l'Atlanta non sei sull'Atlante, no, come Atlantide. Normally, I don't like autotune, but there are exceptions when it's done right, where it's not over the top autotune. You can still realize it's auto, you still hear it's autotune, but it's not over the top, but it just does what it has to do. It's just the right amount, and it just makes it sound good. You know what I mean? Like, there's a whole debate on that with autotune, and there's black and white. There's two sides. Hell no or yeah. No or yeah, but sometimes it's a gray area in the middle where it's like it's certain things are acceptable to me. I'm like, it does certain things. I'm like, it's cool. If he's spitting bars the whole time in his regular voice, and then the hook is like 4 bars or 8 bars of autotune, and it's not too much, I don't mind. In this sense, that is applicable right here. I think it sounds good. Because you can hear he's actually singing, but it's just like added autotune. That's a dope tracksuit. Il mio best homie non si tiene perché beve falla breve. Con i miei fuori siamo assieme sempre sopra il marciapiede. Scarpe nuove, auto nuove leve. Io non do confidenze, per quello non si chiede. Sfrecciano la notte sotto note di tal drill, i ragazzi della street. Occhiali con lenti a raggi X, vedi i vertici dei vetri della suite. Nell'albergo lusso di Parigi, nice. Con modelle Fashion Week, wesh. Fermati, cercami un whisky, sparisci da qui. Nella mia bio, Tedua addio al passato. Sono io il zio per la via, invio quel messaggio in ogni... Green screen? Really trashy? I could not tell. I thought he was there. Thank you. Thank you for explaining it to all of us, because we couldn't tell, man. Thank you, man. Thank you. Ogni pezzo che faccio, prego un fratello condannato nel braccio, preso da un cerbero, droga, sesso e denaro che sperpero. So this flow is unorthodox, because the flow is not necessarily matching the beat. He's doing his own thing, but that is a kind of an intricate thing to do while rapping. It's a very unorthodox sounding flow because it's not literally matching the beat. Io per la via invio like... quel messaggio in ogni pezzo che faccio, prego un fratello condannato nel braccio, preso da un cerbero, droga, sesso e denaro che sperpero. La prova del cuoco, la coco nel fuoco, ma non la tocco. Fuori di casa 18, corri più forte se piova di rotto. Villa sul lago di Como, lei mentre balla mi parla col corpo. Ma cerco solo Beatrice, no biccia rivista attorno. Shit, we in Gotham right now. Is this a green screen or is he actually in Gotham? Could you let me know, Trashy? I'm not sure. Tutti quanti con la stessa spocchia, questa strada è spoglia di talenti veri dentro i quartieri, vige la noia. 100 volte la stessa storia, per ste cose parla col Nokia. Non provare mai a chiamare mia madre Troia. Faccio la vita che sognano in molti, molti ci sono morti. Sotto i ponti puoi vederne i corpi e sentire il rumore dei corvi. Ma anche se non realizzi i tuoi sogni, vivi bene lo stesso se provi. Il problema è che ha troppo... What the fuck up? That crow ad-lib with the echo was hard. That was cold. E sognano in molti, molti ci sono morti. Sotto i ponti puoi vederne i corpi e sentire il rumore dei corvi. Ma anche se non realizzi i tuoi sogni, vivi bene lo stesso se provi. Il problema è che ha troppi rimorsi, sono morsi dai mostri ricordi. Ok, senti gli spifferi quando nei vicoli sembra di stare già agli inferi. Vento in faccia ma la mia giacca copre dai vigili. Per l'identikit in piazza eravam piccoli, su una panca al parco con in tasca 4 spiccioli. Faccio fuori sti rapper, noi fuori legge. Il micro sembra un Winchester. Inchieste, la PS mi vede, fa strane richieste. VVS sul polso sanno dove sono con il GPS. Mando un SOS quando dietro al vetro leggo i veco camionette. You know what? This shit is hard as fuck. I want to add to that. Lol. I want to add to that. Oh, wait.
We're halfway. I thought we were done. We're halfway through. Holy fuck! So you said he was so hated for the first 2-3 years of his careers for not following the tempo in the regular way. Fuck him. Senti le urla, ti caccia di casa tua mamma che grida e ti lancia la roba. Il tempo che le sidra tu l'hai ribaltata, perché la vita fratello è una sola. Mayday prova a smettere di essere in coma e mettere lettere in prosa. Scendo alle tenebre, vienimi a prendere, sono di nuovo alla porta. Tanto l'intelligence pronta a togliere dalla maniglia l'impronta. La mia famiglia mi scorta, tutti per uno e nessuno che imbroglia. Guardo come cambiano moda e colori, le case fatte con i mattoni. Non sto su un autobus e ho fatto i soldi, però ricordo le vecchie emozioni. Poggiato sul vetro mentre guardo fuori, isolato dal resto con delle canzoni, cercando il biglietto, il pretesto giusto, fuggo dai controllori. La luce che ho dentro, acceso i riflettori, e nell'atrio del cielo ti ho atteso dei giorni. Verrò al cimitero a portarti dei fiori. See, I don't know what he's saying. I'll have to check it out later in my own time if I have some time. I probably won't, being honest, but I'll see to it if I can, because I will probably listen to this again. It sounds really dope. It sounds really dope. Each individual song sounds fucking fire. And I think these are just snippets of it. This is just one verse, one hook, right? There's probably like, I'm hoping he has these released on a mixtape, because that's pretty fire. These songs are dope because these are like, how many songs are these? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 songs in 9 minutes. So it's like he's doing snippets of it, right? So I'm guessing every song is cut in half almost. Look how short this one is. Batman is 1:45 to, it's 1 minute, so it's gotta be cut short. You let me know if that's the case, Lo, because this is bullshit ass labels telling him what to do. That's some bullshit. But the labels are kind of helping him reach certain levels of fame, because if I'm not mistaken, he's under Sony. That's a big deal. That's an accomplishment, But then again, downside to it, we also have to thank its producer. He made all the tracks. Who is the producer? What's his name? I want to shout him out. Netic Group, or no, that's the, I don't know. I gotta figure that shit out later. But I know just from the tone of it and just like the passion in his voice, Chris Nolan, bro, he's spitting some real shit. Like you could just tell. You can just sense the emotion in this shit. La strada lo riconosce, che ti inventi tutte le storie. And it sounds good. In più parli solo di cose viste alla televisione. Scendi, prendi un caricatore, i soldi nella 24 ore. JP Morgan crolla un'azione. Bazze e Tedua per la nazione. C'è chi imbroglia le altre persone, parla e dopo cambia versione. Non mi importa della questione, vuoi il bandana indaga il questore. Bro, you say prod Chris Nolan. I was like, you are fucking trolling. Chris Nolan is a filmmaker. I was like, good joke, Christopher Nolan. He did Oppenheimer recently. So I was like, good joke. But his name is actually Chris Nolan. That's funny. Okay, shout out to Chris Nolan and the other people here as well. Sick Luke, Chris Nolan, Shun. Shout out to these dudes, because without a producer, they make shit sound good too. So that's funny. That is funny. This video is hard, bro. Benvenuta all'inferno, sono detenuta all'interno. Dentro al buio in eterno. Ok, lo sento, tendo. We got Kerberus or Cerberus in the back. Kerberus, however you pronounce it. Mano d'un mio fratello, se si è perso, Percos, gli ha spappolato il cervello. Questo coltello è tagliente da niente, si affila in fila. Un colpo fendente per sempre ti mira. Bagno di sangue, la vittima in emorragia. Dante spia, tutti i peccati ma tu fai la spia. Entrano, pestano e ti calpestano come hanno fatta la dia. Quando entro dentro don't panic, no Jojo please stop playing. Per la zona volti coperti e mi copro con il... The thing is, I notice it because he goes on the and then he goes he just completely, he goes from being so on beat with the flow and then he switches to going so off beat. It's so noticeable, but it's not a bad thing. It's just unique. It's unorthodox, rapid flow switching every 2-4 bars or something.
it's a good thing to do to keep your listeners engaged. Flow switches, because you keep it interesting. A lot of times, this is what happens with old school hip hop, like old school songs. They wouldn't, if they were released now, the only reason they're still good or relevant is because of nostalgia or how popping they were. And sometimes it's timeless, yes, but very little percentage if we're looking at all the songs. But if a lot of these old songs were released now, they wouldn't do as well, because it would get repetitive very fast. Because nowadays we're in a day and age of social media, we're in a day and age of being fucking bombarded with dopamine hits, the shortest retention span ever. So a lot of switching in flows. Like that type of switching, every 2 bars, it just keeps you, oh shit, oh. Eminem, he's a perfect example of that shit right now. The way he switches his shit, it's like, bruh. And sometimes you break that by doing 8 bars in a row with just the same flow. You know? There's little tricks. Quando entro dentro don't panic, no Jojo please stop playing. Per la zona molti coperti e mi copro con il North Face. Verde, rossa, gialla, la lilla, nella metro taggo metto una firma. There's a beatboxer called Dilip, and one of the things he does is he doesn't do structure. He just does shit. But to a certain point, you kind of become the structure, and it's similar here with flow. The flow is off, but then he just makes his own flow over this beat, and it's almost like a polyrhythm. It's almost like he's doing his own thing and the beat is doing its own thing, but at the end they meet together. Get it? That's what's the name of that? It was not polyrhythm. It was something else. I forgot the name of it. When things have different time signatures, but in the end they all come together. You know what I mean? Liguria la mia famiglia. Non sono giri ma sono gironi. La strada mi guarda con gli occhi di fuori. Amici confusi, fusi, chiusi, tutti in delle prigioni. E la gabbia mentale si sa, non va di là degli orizzonti. Certi pivelli che spaccano ma dopo sbagliano il modo di porsi. Mowgli, corri, porta via il culo dai riflettori. Se ti rapporti lontano dai soliti posti, cresce rafforzi quello che senti quando ti esponi. Cogli, l'attimo fuggente qui non te ne accorgi. Fuori, il mondo non sente se tu non l'ascolti. There's some nice effects. This reminds me of Bloodborne. E così parli di strada, proprio adesso che ti ho visto fare quella marchettata per avere nel tuo disco gente che non sa niente, prende e spende i soldi a caso e ti compri una collana come se fossi obbligato. Tedua, leva la tua arroganza, mi alzo dal letto, ce l'ho in una stanza, scelgo un motivo, lo scrivo perché qui il resto ha già perso importanza. Chi mi ama richiama, non fa paranoie. Tengo sulla spalla il mio zaino di storie. La musica palla parla più forte. Vieni sotto casa e minaccia di morte. Faccia a faccia per fare a botte. Passa in piazza è già mezzanotte. Ti rincara la stessa dose. Calma, il karma non salva. Ryan da solo al fronte. Mamma guarda quanta mia rabbia tra poco esplode. Ma è una medaglia adatta al valore. 5 ragazzi in un'auto che sfrecciano dalle volanti ma con i cavalli di Pegaso. Gomiti bassi per i colpi al fegato. Certo ci vuole fegato per essere vero bro, perché poi i sogni si avverino, che non si offendano. I tuoi sono falsi, lo vedo da come si atteggiano. Io non comando a bacchetta chi non mi rispetta che vada a fanculo. Non credo ti serva un piano di riserva. Se cado ritenta mi rialzo sicuro. Il tuo attacco è una lancia che quando si lancia si spezza sopra il mio scudo. La parola svelta è la commedia. Dentro la selva no, la foresta del lupo. She was hard. She was hard. Go check out Tedua. I wish I understood what the hell you said, because then I would just listen to him like a lot.